Республика правительствипе Шкул лиги коммерциллӗ мар организаци килӗшӳ тунӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ ятарлӑ программа никӗсӗ ҫинче шкулсенче наукӑна аталантарасси, пысӑк технологисен индустрийӗ валли кадрсем хатӗрлесси тата нанопродукци потребительсене пӑхса ӳстересси. Раҫҫей Вӗрентӳ министерствипе Роснано корпорацин пӗрлехи проектне Чӑваш Енре пурнӑҫа кӗртмешкӗн пӗрремӗш утӑмсем тунӑ теме пулать. Шкул лигине халиччен Шупашкарти иккӗмӗш лицей хутшӑннӑ пулсан, тинтерех ҫак проекта кӗрсе нанотехнологи тӗнчипе тӗп хулари 20-мӗш лицей ҫывӑхланчӗ. Ҫӗнӗ юхӑма кӗрес кӑмӑллисен йышӗ ӳссех пырать, уйрӑмах регионсенче. Пӗтӗм ӗҫе Мускавран е Питӗртен туса пыма кансӗр, ҫавӑнпа та лига вырӑна тухса хӑйӗн уйрӑмӗсене йӗркелес кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пирки организацин представителӗ Михаил Эпштейн килӗшӗве алӑ пусас умӗн каласа пачӗ. Хальлӗхе ҫак документ малтанхи утӑм кӑна. Унӑн никӗсӗ ҫинче пирвайхи тӗллевлӗ ӗҫсем те палӑртма май пур. Йӗркелӳҫӗсем республика правительстви хавхалантарнипе проект татах ӑнӑҫлӑ хута каясса шанаҫҫӗ. Нанотехнологисенче пирӗн пуласлӑх, ҫакна паян пурте лайӑх ӑнланаҫҫӗ.